እንደምን አላችሁ ተማሪዎች በዛሬው ዕለት የምናየው የ11ኛ ክፍል የሂስትሪ ትምህርትን ዩኒት 1 ነው። ዩኒት 1 ጥያቄዎችን ነው የምንሰራው ለዛሬው። ዩኒት 1 ፓርት 1 ማለት ነው። ዩኒት 1 ሂስትሪዮግራፊ ኤንድ ሂውማን ኢቮሉሽን የሚለው ቶፒክ ላይ በአጠቃላይ 60 ጥያቄዎችን አዘጋጅተናል። ለክፍላችሁ የፈተና ዝግጅት እንዲሁም ደግሞ ለኢንትራንስ ኤግዛም እንድትዘጋጁ የሚያግዟቸው ጥያቄዎች ናቸው። እነዚህ ጥያቄዎች ከቱቶሪያል በተጨማሪ እዚህ ዩኒት 1 ላይ የተዘጋጁ ናቸው። ከፓርት 3 እስከ 5 ድረስ በቱቶሪያል መልክ ያዘጋጀነው አለ እዚህ የዩቲዩብ ቻናል ላይ ማግኘት ትችላላችሁ። ለአሁኑ የምናየው ምንድነው ፓርት 1 እና 2 በጥያቄ መልክ እናያለን ማለት ነው። ያው ሂስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል እያዘጋጀን እንገኛለን። ቱቶሪያሎችን እንዲሁም ደግሞ በርካታ ጥያቄዎችን እነዚህን እንድትከታተሉ እንላለን። ለዚህ የዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ቤተሰብ ሆኖ አብረን እንቀጥላለን። ለአሁኑ ወደ ቶፒኩ እንለፍ። Number 1, which is the primary focus of history as a discipline? A. Studying human societies in the past. B. Predicting future technological advancements. C. Conducting controlled experiments. D. Learning natural sciences. A. ምንድነው? Studying human societies in the past አይደለ? history as a discipline primarily focus የሚያደርገው ያለፈ የሰው ልጅ ታሪክ ነው ማለት ነው። Number 2, the Greek word historia means A. chronology, B. investigation, C. civilization, D. writing. B. investigation ነው። historia ማለት investigation ነው ይላል። The term historia refers to inquiry or knowledge acquired through investigation. ስለዚህ through investigation የሚገኝ knowledge ነው ይላል ማለት ነው የሂስቶሪያ የሚለው። Number 3, what distinguishes history from natural science? A. history uses experimental data. B. history doesn't use evidence. C. history focus on neutral reporting. D. history examines human societies. D. history examines human societies ማለት ነው። ይሄ ከናቹራል ሳይንስ የሚለየው ምንድነው? የሂውማን ሶሳይቲ ኤግዛማይን ስለሚያደርግ ነው። unlike natural sciences which focus on the physical world, ይሄ ናቹራል ሳይንስ ስለ ፊዚካል ወርልድ ነው። history studies human societies and their past development, ያለፈ የሰው ልጅ ዴቨሎፕመንት እናይ ነው። Number 4, why is study history important? A. to create fictional narratives. B. to conduct experiments on past societies. C. to understand the past and avoid repeating mistakes. D. to create political propaganda. Okay, C. to understand the past, ያለፈውን understand ለማድረግ and avoid repeating mistakes, ያለፈውን ስህተት ላለመድገምና ያለፈውን መልካም ነገር መልካም ተሞክሮ ለመማር ነው ሂስትሪ በዋናነት ማለት ነው። so history helps us learn from the past achievements, ያለፈን achievements and mistakes, providing insights to navigate present and future challenges. based on the past የfuture እና present ያለውን ቻሌንጆችን ናቪጌት ለማድረግ ለማየት ይጠቅማል ማለት ነው ሂስትሪ። Number 5, which of the following is not a key element in the study of history? A. use of primary sources. B. conducting scientific experiments. C. objectivity in the writing. D. interpretation of evidence. B. conducting scientific experiments. ይሄ scientific experiments የሚለው የሂስትሪ key element አይደለም። okay, history doesn't involve experiments but focus on evidence ላይ ነው። ይህ primary source secondary source የምንላቸው አሉ ኤቪደንስ የምንላቸው አሉ እነሱ ላይ ፎከስ ያደርጋል። ኢንተርፕሬቴሽን ኤንድ ኦብጀክቲቪቲ ላይ ፎከስ ያደርጋል ማለት ነው። 6, what does historiography study? A. methods of historical research and writing. B. the political impact of history. C. natural science. D. the role of fiction in history. A. methods of historical research and writing ማለት ነው። ሜተድን ነው በዋናነት
የሚያጠናው ማለት ነው። ይሄ ሂስቶሪዮግራፊ የሚባል ሶ ሂስቶሪዮግራፊ refers to the study of methods, techniques and principles። ስለዚህ ሜተዶችን ቴክኒኮችን እና ፕሪንሲፕሎችን ያጠናል የሂስቶሪካል ራይቲንግ ኤንድ ሪሰርች ማለት ነው። 7 who is considered as the father of history? Aristotle, Herodotus, Thucydides, D. Leopold von Ranke። B. Herodotus. Herodotus is the father of history ይባላል። ኦኬ for his comprehensive work documenting events like the Greco-Persian War አይነት የግሪኮ ፐርሺያን ዋር አይነት ነገር ጽሁፎችን እና የተለያዩ የሂስትሪ ዶክመንቶችን ያዘጋጀ የነበረ ስለነበረ father of history ይባላል ሄሮዶተስ። 8 which historian is known for critically and accurately documenting the Peloponnesian War? A. Herodotus, B. Leopold von Ranke, C. Thucydides, D. Socrates። C. Thucydides የፔሎፖኔሲያን ዋር የሚባለውን የዶክመንት ያደረገ renowned for his critical and chronological accounts of the Peloponnesian War ማለት ነው። ኦኬ 9 what was Leopold von Ranke's contribution to historiography? A. He emphasized fictional history. B. He laid the foundation of modern historiography. C. He focused only on oral traditions. D. He ignored primary sources. B. He laid the foundation of modern historiography. Okay, የሞደርን ሂስቶሪዮግራፊ ፋውንዴሽን ወይም መሰረት ይጣለ ነው። ይሄ ሊዮፖልድ ቮን ራንክን emphasized evidence-based historical writing, establishing modern historiographic methods. 10 the period before the invention of writing is known as A. historiography, B. prehistory, C. modern history, D. ancient history። ይሄ ፕሪሂስትሪ ነው። ከራይቲንግ ከመጀመሩ በፊት ወይም የራይቲንግ ኢንቨንት ከመደረጉ በፊት ምን ነበር የሚባለው? ፕሪሂስትሪ ይባላል። ኦኬ ሶ ፕሪሂስትሪ refers to the era before the development of writing systems around በ4000 BC ከ4000 BC አካባቢ የነበረውን ነው ፕሪሂስትሪ ነው ማለት ነው። 11 which of the following is a primary source of history? A. textbook about ancient civilization. B. modern document about World War the Second. C. ancient manuscript from the period. D. historian's interpretation. C. ancient manuscript from the period ማለት ነው። በዛ ሰዓት የነበረ ሂስትሪ በነበረበት ሰዓት የነበረ ማኑስክሪፕት ምንድነው ፕራይመሪ ሶርስ እንለዋለን። ለምሳሌ የህንጻ ፍርስራሾች፣ ሐውልቶች በዛ ወቅት የነበሩ የተለያዩ ሶርሶች እንደ ፕራይመሪ ሶርስ እንላቸዋለን ማለት ነው። 12 objectivity is historical writing means A. including personal opinions, B. presenting facts without bias, C. using only secondary sources, D. writing romanticized versions of history. B. presenting facts without bias. Okay, objectivity involves presenting facts accurately and without distortion to avoid truthful account in the past. 13 why are sources critical in historical studies? A. they provide creation inspiration. B. they validate historical statements. C. they eliminate the need for interpretation. D. they replace secondary evidence. B. they validate historical statements. Okay, so reliable sources provide evidence to support and authenticate historical accounts. ስለዚህ ሶርስ በጣም ክሪቲካል ነው ማለት ነው። የሚገኙ ሶርስ
ትልቅ ኤቪደንስ ስለሚሆን ለሂስትሪ ኢትስ validate ማለት ነው validate historical statements 14 the histories by Herodotus documents A the Greco-Persian war B the Trojan war C the Peloponnesian war D Roman conquests A Greco-Persian war so Herodotus የሁለቱን የግሪኮ-ፐርሺያን ዋር ዶክመንት ያደረገ conflict between the war or the conflict between the Greece and Persia. 15 the study of history is categorized under A natural science, B fine arts, C social sciences, D mathematics. C social science ነው በዋናነት history categorized የሚሆነው under the social science ነው ማለት ነው 16 what method do historians use to analyze evidence A scientific experiments B source criticism C theoretical modeling D hypothesis testing B source criticism ነው so አንደኛው ሜተድ ምንድነው historians analyze evidence ወይም ማረጋገጫ ትክክለኛነቱን ምንድነው ዋና እንትኑ ምንድነው የሶርስ criticism ነው source criticism involves evaluating the authenticity and reliability of historical sources 17 which technological advancements has impacted modern historical writing A artificial intelligence B digital imaging C printing press D radio communication C printing press ነው printing press ያው more modern historical writing printing press ነው ምክንያቱም ለብዙ ሰዎች ለብዙ ሀገሮች ፕሪንት የተደረጉ የሂስቶሪካል ምንድነው ዶክመንቶች ሼር ስለሚደረጉ የፕሪንቲንግ ፕሬስ ትልቁን ሮል ተጫውቷል 18 what is the primary aim of writing objective history A to entertain readers B to justify present actions C to provide truthful lessons for society D to exaggerate past achievements C to provide truthful lessons for society 19 which discipline studies the physical phenomena of the world A history B sociology C natural science D anthropology C natural science okay natural science is about the physical phenomenon of the world 20 what aspect of romantic historical writing emphasizes A artistic value B evidence-based facts C chronological accuracy D neutral reporting A artistic value more focus የሚያደርገው ይሄ romantic historical writing የአርቲስቲክ value ላይ more prioritize ያደርጋል ማለት ነው 21 historians and natural scientists share a goal of ሁለቱም የነዚህ historian እና natural scientist የሚባሉት ሼር የሚያደርጉት አንድ የሚያደርጋቸው A writing fictional accounts B conducting laboratory experiments C solving societal problems D avoiding rigorous methods C solving societal ምንድነው problems ሁለቱም የማህበረሰብን ችግር ለመፍታት ምን ፎከስ ያደርጋሉ ናቹራል ሳይንቲስትም እንዳለው ሂስቶሪያን ነው 22 what marked the emergence of systematic historical study A development of civilizations B introduction of democracy C the industrial revolution D discovery of fire okay A development of civilization የሲቪላይዜሽን ዴቨሎፕመንት ሲስተማቲክ ሂስቶሪካል ስታዲ ምን ኢመርጅ እንዲያደርግ ሆኗል ማለት ነው ይሄም ማለት የኢንቬንሽን ኦፍ ራይቲንግ ወይም የስነ ጽሁፍ መጀመር ከዚህ ጋር ስለሚያዝ 23
Why did historians rewrite histories? A. To create fictional narratives. B. To include new evidence and perspectives. C. To distort historical truths. D. To eliminate primary sources. B. To include new evidence and perspectives ነው። አዳዲስ ነገሮች ለመጨመር ራይት ይደረጋል እንደገና ይጻፋል ሂስትሪ። 24 which historians emphasized the chronological and critical study of history? A. Herodotus. B. Aristotle. C. Leopold von Ranke. D. Two-sided. D. Two-sided. Two-sided critically analyzed historical events in chronological orders. በክሮኖሎጂ ወይም ደግሞ በዓመተ ምህረት በቅደም ተከተል የሚያስቀምጥ የሂስትሪ ታይፕ አናላይዝ ያደረገ ነው ይሄ two-sided. 25 What is the primary focus of Ethiopian historiography from the 14th to the 20th century? A. Scientific discovery. B. Achievement of Ethiopian emperors. C. Social and cultural history. D. Economic development. B. Achievement of Ethiopian emperors. ፎከስ የሚያደርገው በዋናነት የኢትዮጵያን emperors ነው። 26 Why did Ethiopian studies primarily focus on the northern part of the country before 1963? A. Better infrastructure. B. Availability of written records. C. Larger population. D. Economic significance. B. Availability of written records ነው። በዋናነት ከ1963 በፊት የኢትዮጵያ ታሪክ የሰሜኑ ላይ ፎከስ ያደርጋል። ምክንያቱም ለምንድነው የተጻፉ ዶክመንቶች የሚገኙት የሰሜኑ አካባቢ ስለነበረ ማለት ነው። 27 What was one major limitation of Ethiopian chronicles? A. Lack of dates, religious bias. C. Focus on political history. D. Subjectivity and bias. D. Subjectivity and bias. Okay. Many chronicles were biased towards certain rulers or events. የተወሰኑ ገዢዎች ላይ የተወሰኑ ኤቨንቶች ላይ ፎከስ ስለሚያደርግ ምንድነው ቢያዝ ነው ወይም አድሏዊነት ያለበት እንደሆነ አንዱ ሊሚቴሽን ነው ኢትዮጵያን ክሮኒክልስ የሚባለው ማለት። 28 What type of historical sources are chronicles and historiographies? A. Primary source. B. Secondary source. C. Oral sources. D. Archaeological sources. Primary sources. Okay. The chronicle and historiographies more basically created during the period they describe, making them primary sources. 29 What caused the imbalance of Ethiopian historiography before the 1960s? A. Poor governance. B. Focus on oral traditions. C. Overemphasis on the north. D. Lack of archaeological evidence. Okay, overemphasize on the north more ብዙ የሂስቶሪዮግራፊ እንትኖች ያሉት ሞር ምን ላይ ነው ኖርዝ ላይ ቀደም እንዳለው ማለት ነው overemphasize ያደርጋል ኖርዝ 30 which of the following is an example of primary source? A. History textbook. B. Oral traditions passed down generations. C. Diaries and letters. D. Analysis of ancient documents. C. Diaries and letters ነው diaries and letters በዛ በታሪክ በነበረበት ወቅት የነበሩ የተለያዩ ደብዳቤዎች የተለያዩ ዲያሪዎች እንደ ፕራይመሪ ሶርስ እንወስዳቸዋለን ማለት ነው። ኦኬ ለፓርት 1 ያዘጋጀናቸው ጥያቄዎች እነዚህ ናቸው። ፓርት 2 እንቀጥላለን። እስካሁን ባሉት ጥያቄዎች ዙሪያ አስተያየት ካለ ኮሜንት ላይ ጻፉልን። ሂስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም እንደዚህ ያዘጋጀን እንገኛለን እንድትከታተሉና ከ9 ከ12ኛ ክፍል እንደ ጂኦግራፊ እና ኢኮኖሚክስ ያሉትንም የትምህርት አይነቶች ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ቤተሰቡን አብረን እንቀጥላለን። በርካታ ጥያቄዎችን
ያዘጋጀን እና ያሰራን እንገኛለን። በሚቀጥለው በሌላ ቶፒክ እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ።